Mathibeng Mokgotsi, moetapele wa ka. Bana beso, letsatsi lenana ke letsatsi la thabo go ba bang, ke letsatsi le mafelo go ba bang. Empa ke thabetse hore letsatsi lenana ke na le bohle ba thabileng. Taba tsa rona ha di ngata hobane nna ha ke le mokgetha, ha ke letho, ke mahlo, ke matsoho, ke ditsebe, ke molomo wa setjhaba sane sa Tethoane mane. Mme setjhaba seno sa Tethoane se a tseba hore ke setho sane se tlasetlase se mamelang ditaelo. Ke tsatsing lenana ke monana hobane ke ile ka ba le puisano nako e telele. Kgosi ya ka Mosotho Thanyela go ya go bona ka kgotso, o na sa gobale ke kgosi Tshetlana hore e monna o ka o sele. Terena ha ena ba pedi, go na le batho ba maketseng tsatsi le ba gago ebile la masego le kopana ka le terene le hipile la na masego ke setho se sepeletseng sa terene dilemo di ka nna tsa ba 20. Mme terene tsatsi lena mokgetho o teng wa stadium ya bona ba ba nako e le thata ke lwana le yona uniform e kgwedi ena ba ema ka hlotsa bona ba e seng ka mokgerane setho sa bona sa terene. Mme tsatsi lena ke etsana lana re etsana lana ya hore ebe ana matha ho feta bohle a bile a belaela o mathiswa ke lona lekgotla lena. Tsatsi lena ke ngwana o fela wa lekgotla lena. Mme taba ena ke tlamehile ke taba e bontshang kgotso ya nnete. Motswadi wa ka maobane le boreso ne ba mpotsa o tile wena o ya DC. Ke re ke bile ka ga lekgotla la Kotata ka bona le ntshana lekgotla le leng le re DC ke yone e ka busang Basotho. Ba ba lata ba ituletse ka bahanyetseng mane ba re le ka busa Basotho. Na Basotho ba kgethile Kotata haholo tjena gona re a hloleha. Ya ba DC ke na pusong. Ka fetela nka nngwe ya ga ke dutse ditulong ka utlwa batho ba re batho bao ka ba busang le bona ke DC se re ba late. Jwale ka moetapele wa lebatowa la stadium area ka gore haeba komiti e kgolo ya DC le etsa qeto ya gore DC ke yona e ka fetolang tjhaba sa Basotho, jwale le ka mona ka Maholosianeng kutlwa o ntse o fereferewa DC o ke yone ba kopanang le puso le ena. A ko le nna ke etse qeto ke le moetapele stadium area mane le komiti e kgolo ya lebatowa la stadium area go fere ya pele AD fere bona re fere re le batho jwale re tla go kopana le DC le re sebeletse Basotho. Bona le bontate lebatowa la 31 ke lebatowa le ka ga toropo haholo. Mme lebatowa leo la stadium area ke bone ekare ke lebatowa le ratwang ke mabatowa ohle a ka ga Masego. Mme re tiisetsa moetapele tsatsi lena ke eme mona hore ntate re tla ikoba molaong wa lekgotla lena leo re kenang ho lona. Re le bana ba o qetela ha hona mohla ntate ke tla ema mona ke go gobe molao wa motheo hore o tlo shebele mokgerane. Mohlang badisi ka reng ha bona ntse ke le ka ga tshebetso Tethoane mona ba bona ke sa sebetsa hantle, mme ba iketsetsa qeto hore ba ka batla motho e mong ntate ke tla emela morao mane mpa ne ke sebetse lekgotla lena. Ke batla talena ke bue tsatsi lena ke tla sebetsa Tethoane mona stadium ka jalo ga ntse ke etsa setjhaba sa mona ntate utlwa o ntso bua o tla ke qualify ha ke batla ke kgetho. Batho ba reng ha ke na kgetho ha ke tsaka le ba le ka 2022. Setjhaba sa stadium area bona ha ba ntse se na le tshepo nna ke so re ka be le nna. Setjhaba sa stadium area se etsa qeto ka 2022 na se batla mokgetho o feng moo. Ha ena ba mona tsatsi lena re mo kgana tla ba mokgetho mo ba tla ikgethela batho ba moo. Mme ke go pala go tla le kena ka a lona le tle re hlompele tjhaba sa